Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video a rak zoh i rak ngai tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Pathian zaangfahnak lamhruainak thawngin March thla ni 16 Kawlram lei in ni 17 zinglei tu bantukin thawngpang hrawmnak caan ṭha zong kan van hmu ṭhan kho i lunglawmhnak tampi ka ngei. Tha rak ka petu le thawngpang chimmi a rak ngai tawntu comment rak petu nan dihlak cungah ka lawm. Tutan ah hin kan theih kan hngalh tawk te te thawngpang hrawmnak kan van ngei ṭhan lai i hramthawk in dongh tiang lungsau tein na rak ngaih ṭhan dingah sawm hmasa kan van duhmi si. Kawlram lei ah thawngpang chia ngaingai a simi pakhat cu kan theih bantukin TNLA le MNDAA kahdohnak kha a si. TNLA nih an khuapi a simi te Kuatkhan zong MNDAA nih khan an lak cang. Cu lawng si loin MNDAA nih Kuatkhan khuapi an lak i an control hnu ah atu hi hmundang khuapi dangdang zong lak ṭhan dingin timhtuahnak an ngei le ka dang hmundang zongah kahnak tete kha a fak chin lengmang ti kha khika lei thawngpang an ṭialmi khi hmuh tikah lung a nuam lo ngaingai. I kan theih bantukin TNLA le MNDAA cu unau i ai tlaimi an si. Ralhrang a rak dohṭimi an si. Tu ralhrang he remnak an tuah hnuah anmah le anmah an van i doh ṭhanmi hi zei ruang dah a si? A chungah zei bantuk bia dah a um ti hi ahohmanh nih fiang in theih khawh a si lo. Tu tiang ah hin TNLA hi a thimi an tam ngaingai. Cun a nung in an tlaihmi hna zong hi a za leng an si ti si. Cu tluk cun TNLA hi atu hi an tuar. Le atu i an kahdoh ning si ah khan cun NUG nih Bunaka ralkap an biatak tein an tlaih hna, an dawi hna, an dum hna bantuk khin MNDAA nih khin TNLA khi ka khin tuah sehlaw um lo lawlaw TNLA khi dih lawlaw ding khin tuah i tim sehlaw ka khiah lo. Mah kha dirhmun a si i TNLA hi khatlei ahcun an ruahnak a rak ṭhat pah lonak zong kha a um. Khati i biatak tein kahdohnak an van tuah i khuapi tampi an van lak hnu, hmunhma tampi an van uk hnu ah khan TNLA nih anmah ram chungah a ummi Kachin miphun pawl te le cuka hmun i a ummi hmunhma a khuarmi khi ai hiti bantuk kha harnak kha an rak pek lengmang hna. Buainak zong kha zeimawzat a rak chuak pah kha mu. Atu cu anmah tu kha dawi le doh le thah le nawn an tong i an hmunhma MNDAA kan unau ti an rak ruahmi hna nih an van chuh thluahmah hna. I thawngpang pakhat ahcun khati i MNDAA ralkap nih TNLA an kah i an dawi cuahmah lio hna hin MNDAA hruaitu pawl le ralhrang hruaitu pawl cu Sinakong Hotel ah khan tonnak an ngei ti bantuk kha an chim. Kha bantuk tete kha thawngpang a dikmi si ko ah khan cun MNDAA nih TNLA biatak tein a kahdohnak phen ah hin ralhrang upa hna, ralhrang bawi hna tawsawhnak, forhfialnak, nawrnak i zeimawzat cu um la ti kha fian khawh a si. Atu dirhmun ahcun remnak kan ser lai tiah remnak ser ding in AA zong nih a forhfial hna. SRA zong nih khan nawlnak a tuah. A phunphun in ahopaoh nih khan i rem mu, i rawh ti bantuk an ti ko nain MNDAA nih atu tiang kha an ngai duh lo. Annih nih an ngaih duh dingmi cu China nawl lawng a si. China nawl le Kawl ralhrang nawl lawng kha si dawh a si. Tu tiang ahcun le hi nih hin kan dothlennak hi zeimawzat cu a van hnorsuan khawhmi si ti thiamsang hna nih cun chim i cucu thawngpang chia pakhat te. Cun khatlei ahcun March thla ni 16 ah khan ralhrang cozah nih Hluttaw meeting kha an van tuah cang. Cun na 18 ah hin Pyituh Hluttaw kha an tuah i na 18 ah tu Myota Hluttaw kha tuah ṭhan ding si lo mu. Na 16 i Pyituh Hluttaw an tuahmi ah atu i USDP chairman U Khin Yi cu Hluttaw Okatha kha an pek cang. I Hluttaw Okatha he a biapi ngaingaimi si i tahchunhnak ah tamra thimnak te hna, phung le phai fehternak hei ti bantuk te hna a phunphun kha Hluttaw Okatha hi. Tamara Vice President Vice President i a van changtu ah hin Hluttaw uka a si ti khawh a si. Zu zong ah House Speaker timi cu an nawlngeihnak a sang taktak, an ṭuanvo sang taktak. Cu bantuk i a biapimi hmunhma Hluttaw uka pi cu atu Ceng Khan Yi i uka U Khin Yi kha pek a si cang. Cun Min Aung Hlaing cu ral ralbawi sinak ralbawi ngan bik sinak kha hlawt in president a ṭuan lai ti kha za a za a fiang cang. Anmah ralkap kuzale lei nih khan vice president kha pakhat an chuahpi lai, Pitu Hluttaw nih pakhat an chuahpi lai, cun Amyotha Hluttaw nih pakhat an chuahpi lai. Vice president kha pathum an chuahpi hna lai. Mah pathum chung khan president kha thim te ding a si lai i ralkap kuzale lei nih khan vice president caah Min Aung Hlaing khan chuahpi ko lai. E khakha president a va si te ding khi si ko. Le March thla ni 13 ah khan kum 15 chung 2020 2021 in 2025 tiang ralbawi ngan bik ralbawi zik a tuan chung i a rianṭuannak vialte kha chim ṭhannak zoh ṭhannak kha a van tuah i ralbawi ngan deuh paoh cu an tling dih. Mah hna hmai ah khan bia a chim ti cu bia a chimnak ah cun nihchuak ngai a simi cu hi ka ṭuan chung ah hin Kawl hi Myanmar Army te Myanmar Army hi vaya hawi dang ramdang phan kho ding ka sersiam khat mi dingin ka sersiam khawh ka hruai khawh ti bantuk hna kha a chim le hi hi kum 15 chung a rianṭuannak zohṭhannak le ralbawi hna hmai biachimnak a tuahmi kha hi ralbawi zik sinak hi a thlah thlahnak kan ti lai cu bye bye tuahnak a si ti kha thiamsang hna nih cun an chimmi si. Le atu hi na hlei riat ah mi tal hlawt an auh ṭhan lai i March thla dongh lei ah maw silo April thla thawk ah maw president thimnak kha tuah dang tuah te ding ka si. Cu lio ah cun CRPH nih khan Hluttaw meeting kha an van auh ve. E, hi kha kha anmah ralhrang cozah nih Hluttaw meeting an auh ni bak ah khan i sel in atu kha an van auh ve mi si. Le cucu khatlei kam ah cun NUG nih hin control mi le ukmi hmunhma tampi an ngei ve ko nain mipi thimnak tel loin hruaitu pawl lawng nih thimnak kha an tuah tikah khan lung cu a tling lo ngai. CRPA zong cu 2020 thimnak lio i rak thimmi pawl kha an si i 2020 cu atu cu 2026 phan cang cu mu 2025 an ṭam kha a dih cang ding khi si. Asinain pehtlai in CRPA cu mipi thimnak tuah hau ti lo khan khata khan an hei pehzulh ko i hi ralhrang cozah kan ti kan doh lengmang mi hmanh nih anmah le an tuah khawh tawk tein za za tlamtling lo hmanh selaw amah an tuah khawh tawk te khin thimnak kha an va tuah i khat a khan mipi nih a dik zong dik lo zong ah thimnak kha an va tuah mi te hrimhrim khi khatlei ah cun khi zei kan ti la an hmai hngalnak an lam awnnak pakhat si ve cu mu. CRPA zong nih siseh an zuzi zong siseh thimnak kha tuah selaw ralhrang nih thimnak an tuahmi nak hmanh in tlamtling deuh le kau deuh khin an tuah khawh ding khi si. Cu lio cun nih cu tuah lo khan khat te khan pehzulh kha a si le khatlei ahcun zoh cu a dawh lo ngai. Mah kha si le Kawlram thawng he pehtlai in te a tawifiannak te mah te kha atu lio ahcun a hei linsa deuhmi si i mah te cu kan van hrawmh duhmi hna si. Cun thawngpang chia ngaingai a simi pakhat cu Malaysia ah kanmah Laimi nute a nunnak amah lam ah hri in ai awkmi thawngpang te kha ka han van hrawmh ta hna ka duh le. Hi mah kan naunu te hi si i a min cu Mai Dawt Khun Ṭial ti si. Kum 18 te lawng a si rih i Malay a phaknak zong hi sau dawh a si lo. Nai hrawnghrang te Malay phak dawh a si i Laitlang lei a khua hi Thantlang peng Zophei ram Aibur a si tiah an chim. Le hri in ai awk mi si i Pudu Malaysia Pudu ah a ummi si tiah an chim le ngaihchia ngaingai si. Zei ruang ah dah hri in ai awk ti hi fiang tein a chim kho in um lo nain amah he naihniam mi hna nih an chim ning ahcun Malaysia cu tlaihkhih a tam, rian le a her a a him lo taktak i a hleice in nu ngak khi mino hna ca a him lo ngaingaimi dirhmun a si i thinlung lei lungretheihnak le a phunphun lungthin lei thabatnak mu kakta phunphun kha a ngeih ruangah a si ko lai ti kha an chim. Le ngaihchia ngaingai a nu le pa a u le nau zeitluk in dah an lung hei fah lai ti. Kan ram harsat ruang le ṭhatlo ruangah kan i ningcang deuh hnga maw tiah ruahchannak nganpi he huam ruangah a si lo. Cucu ruahchannak nganpi he Malaysia a hung phan i Malaysia lungretheihnak phunphun tuar in a donghnak ah atu bantuk mah le mah nunnak tiang i lak dirhmun a chuahmi hi a poi ngaingai. A kaltakmi innchungkhar an dihlak Pathian tu nih hnem hram hna seh law. Hi bantuk tete hi Chin miphun kan phaknak hmun kip ah caancaan ah thawngpang chia tete kan theih tikah hin lungthin hi a fak tuk hringhran. Pathian nih kan ram hi a teinak kan pe zau hram seh law. Ka dang hmun dang ummi harnak phun kip nih sawh zomtaihnak tuar in rian a ṭuanmi Chin miphun dih, Lai miphun dihlak kanmah le kan ram te ah, kan hmunhma te ah zalong tein khuasak khawh caan hi phan zau hram sehlaw ti hi thla fak pin cam cio hna usih law i zuam cio ko hna usih timi te kha hi kan farnu Mai Dawt Khun Ṭial amah lam ah nunnak ai laknak kong he pehtlai zong khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Le Cuba Cuba kong kha tlawmpal te kan van kal ta lai i atu hi Fox News nih a van ṭial ning ahcun Cuba hi an ram pumpi dih awk ti an ram pumpi dihlak ti awk in mei an ngei ti lo, electric power kha an ngei ti lo ti si. Le minung tampi mei an hmang kho lo, mei an vang kho lo, gas an hmang kho lo ti. Kha dirhmun an phan i mah cucu cheukhat an chimnak ah hin US nih hin a phihkhar a phih ruangah a si ti kha an chim. Le min hi an ram an ram mipi pawl hi tampi harnak an tong. Cucu Russia nih mipi bawmhnak harsat harnak tongmi hna bawmhnak te humanitarian bawmhnak kha pek a duh ko nain USD ralkap hna nih khan an kham hna ti kha thawngpang cheukhat nih khan an ṭial. Asinain US lei nawlngeitu nih cun lih deu lih a si thawngpang dik lo si ti khan an chim ve. Le a fiangmi tu cu Cuba hi ram hi atu mipi hi biatak tein harnak an tong i US he rian kan ṭuan an rian an ṭuan ṭi lo i US nawl a ngeih lo foinak cu US tangah ai dor khawh lo si ah khan cun a poi ngai ding khi dirhmun khi an si. Le mipi hna zong nih hin cozah he sual phawtnak le soiselnak he fakpi in an van tuah chin lengmang cang. Cheukhat hi thawngpang an van ṭialmi cheu an comment mi cheukhat ka zoh tikah Cuba hi communist uknak in Russia ṭemṭawnnak le vei hrennak chungin kan zalen caan a phan cang. Kan zalen hrimhrim a hau cang tiah anmah Cuba mi nih hin comment a pemi zong khi tampi an um. Atu ning zeidak a lawh ten han nihin ah khan Trump nih a chim ning ahcun Cuba cu kan duh ahcun zeitik paoh ah kan lak khawhmi le kan control khawhmi si. Asinain an ram mipi hna duhnak le au aw kha biapi bik ah kan chiahmi si tiah a ti i atu ning a si ah khan cun hmailei ahcun cu cozah zong nih Cuba hi Venezuela bantukin tlangtlak khawh zong khi a fawite. A ruang cu Cuba cu US he naihniam tein ummi ram a si i communist ram si. Russia he naihniam tein ummi ram a si tikah Russia cu vawleicung ah ram ngan ram ṭhawng pakhat a si i a hlan tein US he ai dir awt lengmangmi le ai ral lengmangmi an si. Khakha si tikah khin Cuba khi US nih a control khawh a lak khawh si ah khan cun US national security US rampi himnak ding caah hin mu tampi a ṭhahnem ding si. Cu zong cu tu tiang ah Trump nih cun biafiang cu a chim lo nain Cuba khi kan duh ti poah cu kan lak khawh kan control khawh ti khi cu a chim pah lengmang hin zong ah mah kha a chimmi si. Le mah cucu von za rih seh law thawngpang dang tete kan van kal ṭhan lai i khuaruahhar ngai simi cu Iran nih hin a kiangkap ram amah hi ramri ai tlaimi an si ai tlai lomi an si. Tahchunhnak ah Cyprus hei ti bantuk, Oman, UAE hei ti Qatar hei ti bantuk le khi Kuwait hei ti bantuk tiang hna zong khan mu a va tuk cu mu a va kah. A fawi an ram kha a kap lo na an ram chungah a ummi US ralkap US hmunhma hei ti bantuk pawl kha a va kahmi si. Le nizan zong ah khan UAE airport bak kha a va kah cu. Kha tikah khuaruahhar ngai simi cu a kiangkap ram pawl khi a kah viar Iran nih khin drone le missile in a kah viar. Asinain amah he ramri saupi ai tlaimi Pakistan khi atu tiang Iran nih a kap lo. Cun awlaka zong in Pakistan khi a ṭhihpheih lo, a hro lo. Atu tiang Iran hruaitu hna nih hin Pakistan kong hi a chim hrimhrim an chim lo. A kiangkap ram vialte amah hi ramri ai tlai lomi tiang zong in Iran nih a kah viar. Asinain amah hi ramri saupi ai tlaimi Pakistan khi zei ruang thla a kah lo timi te hi ka khuaruahhar ngai. Cucu a ruang he a theih zong ka thei lo. Cucaah cun comment ah ka bia rak ngaitu hna nih mu comment ah khan na ruah ning rak chim te tuah law comment kha ṭha te ka van zoh ṭhan te. Zei ruang thla Iran nih a kiangkap ram vialte a kah a dih hna lio ah amah he ramri ai tlaimi Pakistan zei ruang thla tu tiang a kah lo i a hro zong a hro lo timi te kha na hmuh ning na ruah ning te kha comment rak ṭial ve law ti te kha van sawm ta van um seh karlak te ah khan le nai vai ah khan Pak Iran nih hin vai chiahnak khi missile le drone a chiahnak hi hmun zeimawzat a um. Vawlei tang khur asilo vawlei tang inn timi hi zakhat leng Iran nih hin a ngei ti si. Mah cucu zarhkhat chung ah a tuahmi si lo, thlakhat chung ah a tuahmi si lo, kumkhat kumhnih chung ah a tuahmi si loin kum 40 leng chung Iran nih hin timhtuahnak ṭha tein a rak ngei i a him khawh chung him dingin vawlei tang ah hin a hmunhma a zohzoh le hika hmun ah hin a ṭha lai, hika zawn ah a ṭha lai timi hmun ah khan vawlei tang ah lam a tuah, khur a cawh, inn vawlei tang ah inn a tuah. Mah khan an hriamnam ṭhaṭha, an missile ṭhaṭha, an drone ṭhaṭha kha tampi a khon. Cun nuclear sernak ding caah ti nuclear ah factory te hna kha vawlei tang ah tampi a ngei. Cucu a si i asinain atu ah hin za ah 60 hi cu kha vawlei tang i a chiahmi missile le drone pawl kha US nih hin tampi a hrawhpiak cang ti si. Iran nih a ralkap za ah 40 hrawng khi kha vawlei tang i a chiahmi hriamnam pawl le thilri pawl kilvennak ah khan a hmen ti si i cutluk cun vawlei tangah inn le hmunhma kha a rak ngei. Cucu tahchunhnak ah Iran khi Iran a laifang ah cun nichuah lei ah nitlak lei ah vei khi hei ti bantuk khan mu a hmun kip ah khin hmunhma a rak ngeihmi hna um. Cu ahcun cheukhat nih cun Iran Missile City an ti i Missile Cities tiin an auhnak a ruang cu missile bomb te tampi kha an khonnak hmunhma si caah khan Missile City ti tiang khan an auhnak kha a si. Mah cucu hmun khat lawng si lo, hmun hnih, hmun thum, hmun li, hmun nga pi kha an ngei i cu chungah cun US nih naite i a kahmi B-52 bomber in a kahmi hmunhma kha i tlawmpal te van in hrawmh hna ka duh. Theih nuam taktak si i cun theih kauhnak zong si i tahchunhnak ah hin Khorramabad timi le Tabriz le Hormuz Coast le Isfahan timi hi a biapi ngaingaimi hmunhma an si. Iran i missile cities ti an auhmi hna an si. Nai ah US nih a kahmi ah khan Khorramabad le Tabriz hi ai tel. Le hi hmun hnih vawlei tang a foinak cu a cung zoh cu tlang si ko cu asinain kha tlang chung tang ah khan hmunhma khi vawlei kha an rak caw an rak caw i kum tampi chung Iran a rak sakmi a si. Mah cucu bom menmen nih a tei lo. Cucaah US nih cuka hmun cu a kah tikah khan hriamnam an chiahmi tampi missile le drone kha tampi a rawk pinah khan Iran ralkap a thong leng an thi ti si. Direct in bomb a puah ruangah a thimi zong an um i bomb a puah ruangah vawlei a cim i vawlei nih nenh ruangah a thimi. Vawlei nih khan awng vialte vawlei cimmi nih awng vialte a phih tikah thawchuahnak ngei loin i thawdawp awk ngei loin a thimi ti bantuk kha um le thiamsang hna nih an chimnak ahcun hlathlaitu hna nih an chimnak ahcun cuka Khoran Mabas le Tabriz i vawlei inn tang i US a kahmi ruang khan US ralkap Iran ralkap hi a thong leng an thi ti si. Cutluk cun ralkap zong kha an rak tam i an hriamnam le an missile tampi kha an hrawhpiak. Mah cucu zeitindah an kah ti kha khi theih nuam ngai si. Le a hmasa ahcun US nih hin B-32 bomber kha mu a hmang a hmang lo. B so B-32 B-52 B-52 bomber kha hmasa ah a hmang hmasa colh lo i zeitindah tuah kan ti si ahcun UK London i a chiahmi vei kha vanlawng khi 1960 le ti hrawnghrang i an rak ser cangmi vanlawng hlun kha a hmasa ahcun a ratter ti si. Mah vanlawng vanlawng hlunpi kha UK in a ra a ra a ra i mah nih khan Iran ram chungah a van lut i Iran airspace chung a van lut i mah nih khan bomb kha a thlak hmasa. Mah nih khan zeimawzat kha hmunhma kha a van awnter, a van thianh kan ti lai cu. Cu hnu ah cun vanlawng raldohnak jet fighter cheukhat kan ra le bomb fa tete pawl kha a kiangkap khan tampi an thlak ti si. Mah nih khan US Iran i radar system le internet lei system pawl kha tampi hnawhnak a pek i a hnu ah Bomber 52 timi vanlawng bomb thlatu ding taktak a rat tikah khan a zeihmanh kha Iran nih kha a tlai kho ti lo, a thei kho ti lo ti si. Le cucu an hnu ah an hnu ahcun bomber a B-52 kha a vun ra i pawng thong 30 a ritmi thong 30 thong 30 a ritmi cu puak lo hmanh in inn he van kan tlak sehlaw inn pakhat cu a rawk dih kho men lai te. Cu tluk cun a rit pawng 30 cu. Cu bomber 52 nih cun B-52 nih cun mah pawng 30 a ritmi pi cu cu Iran nih an a bochan tukmi le an a uar tukmi vawlei khor tang i an hriamnam an ralkap tampi an chiahnak an khonnak hmunhma pi cu a kah tikah cun kum 40 kum 30 reng lo Iran a rak sermi le a rak i timhtuah a rak khonmi vialte sehkan pahnih chungah a ciam viar. Le cuka lawng si lo tahchunhnak ah Khorramabad siseh, Tabriz siseh, cun hmun dangdang mu US nih an bawmh thluahmah, an hrawhpiak thluahmah hna. Asinain khuaruahhar pakhat a simi cu cu tluk cu an missile le an drone hi an hrawhpiak ko hna nain atu tiangah Iran nih hin missile an kah khawh rih. Drone an zuanter khawh rih. Cucu vawleicung hlathlaitu hna, ngiathlaitu hna an khuaruah a hermi pakhat si. Le mah te cu theihtlei pakhat si caah khan ti Iran kahnak kong he pehtlai khan amah te zong cu van hrawmh hna ka duhmi si i she atu cu an van i doh thluahmah i tu hi ni 16 ni 17 nak a van kal cang a van phan cang lai i nihin ah khan US President cu zeitik tiang dah a rauh lai zarh tu zarh khat chungah ai fiang lam i ti bantuk kha mu an hal. Nain cu ni ah cu tikah a dih bak lai ti kha president pa nih khan a let duh hna lo i a rauh hlan ah kan lim lai ti kha cu a chimmi si. Israel Prime Minister pa kong he zong pehtlai khan video thar tete kha a hong chuak vima i atu tiang i a van sining ah khan cun Israel Prime Minister pa kha cu nun dawh a si ko, thih dawh cu a si rua lo. I thawngpang pakhat bel tu cu atu i Iran i an hruaitu thar pa an hruaitu thar pa kha Trump nih nihin a chim ning ah khan cun ngiathlaitu hna CIA lei ngiathlaitu hna nih fiang tein an chimmi cu kha Iran hruaitu pa kha nu dok pa dok pa a si nain pa he pa le pa ai uarmi ai ummi pawl kha mu Mirang holh cun van chim ah khan a biadawh lo si caah khan hi YouTube hna nih a van vai sual lai ti khan policy issue hna a van vai sual ka ti caah khan ka van chim duh lo bia. Ka si pa le pa ai veimi pawl foina nu dok pa dok hi te ko si mah pawl kha a si ti khan Trump nih kha cun hin ah khan kha a chim. Le khoika dah um nan thei lo man ti tikah amak ngai khoika hmanh ah um kan thei bak lo an ti. Khoika um kan thei bak lo ti si. Kan hnulei khan 10 million tiang khan hi konglam ah kan chim khomi umnak kan chim 10 million kan pek ti te zuat an thenh cu mu. Ka khau si tikah hi pa hi a pa a thih lio ah khan a thi ve ko la mi hi ti zong kha a zummi tampi an um. Le cheukhat nih cun ramdang ah a zam le si lai, Iran cu ram chung um lo le si lai ti kha an chim. I a konglam theih khawh si lo. Hruaitu an thim ti lawng kha a si i ahohmanh nih konglam khoika dah um ti khan thei tak lo. Cheukhat nih cun a pa a pa pawng um pengmi si cu a pa pawng um pengmi si tikah a pa a thih lio ah khan a thi ve ko lai. Hihi a hmanthlak te hna an vei video te hna tlawmpal te a hong langmi hi AI si ko lai ti kha cheukhat nih cun an chim lengmang ve mi si. Le an van thim hruaitu thar ah supreme leader ah an thim ti thawngpang a len lio lawng ah khan a hmanthlak kha hmuh khawh si i mah lo kha hmanthlak dang pakhat hmanh um lo. Tikah khan Trump nih a chim ning ah khan a thih zong thi kho men ko. Ahohmanh nih umnak ah dah hmuh zong kan hmu bal lo i khoika dah um ti zong kan thei lo. A thi zong thi kho men cang ti kha an chimmi si. Sima cucu a si i thawngpang zuatcah thawngpang chia kan ti hnga maw ingpuang kan ti hnga maw pakhat peltu cu nizan ah ka chim bantukin zinan phorhnak tilam the Strait of Hormuz kha hihi a on khawhnak ding ca i him khawhnak ding ca kan zuam cio hau. Cucu ram tampi nih ka sawm hna an lung a tling ti kha nizan Trump nih a chim timi kha kan chim cu mu. Le nihin ah khan USA a hawikom ṭha a simi Germany nih khan cun Iran ral he kan ral a si lo, kan dohmi kanmah nih kan thawkmi le kan dohmi ral zong si lo i hi the Strait of Hormuz on ṭhannak ding le himternak ding caah hin zeihmanh ṭuanvo kan nei lo ti le US kha dengteo bak khan an el le President Trump zong a thin hung ngai le Germany cung ah zei bantuk dantatnak dah a tuah ṭhan te lai ti cu theih a si lo. Cun France hruaitu he zong kan i chawn i kan bia a tluang ko ti. I a sining le ka hmuh ning khi a sit mu a level khi rikhiah ding siseh law zero in pahra a khen pariatnak hrawng ka chiah lai te. I miza cu asinain mitling cu si lo. Asinain US nih hin mitling kha kan kawlmi si lo ti i cu kong zong cu nihin ah khan Trump nih khan chim. Cun White House i Chief of Staff Susie Willis kha an hnuk a cancer caah khan te sizung ah um timi zong kha Trump nih khan a van chim i a dam zaunak ding caah thla campiak cio hna usih timi te hna zong kha a social media ah khan a van phawt mi si. Cun US nih Anti-Fraud Task Force timi kha an van dirh i cucu JD Vance nih chairman a tlaih lai, a hruai lai le biatak tein anti-fraud timi US ram chungah siseh US ram leng ah American mi pawl American rammi hna tangka tampi thlen a tongmi hna online scam in thlen a tongmi tampi hna kha mah anti-fraud task force nih khan task force mi khan biatak te khan rian an van ṭuan lai i kha bantuk te hna zong kha a zor khawh chung zor ding le ṭumter ding khan Vice President JD Vance zuamnak in rian an van ṭuan lai timi te zong kha van hrawmh ka duhmi hna si. Le tutan cu ka lawi a tlai i thawngpang kha tlamtling tuk le caan pek ngai in ka van zoh khawh lo caah khan a tlangpi tete in ka van theihmi le chun i ka van relmi tete kha kan van hrawmhmi hna si i a tlam a tling lo kho men. Pathian a damnak kan pek si ahcun thaizan video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah ka lawm. Chun ṭha mang ṭha dih hna u.